بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца вай сацача дӀагӀур ду. Вай ташаххуд дешан дойлар, кхузара шахӀадат далин дойлар вай, хӀинца пайхамар салават дилар дӀакхаьчча вай. ТӀаккха и ташаххуд цхьаболчарна ма хаъара, меттиге вай أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлча, и меттигехь чекхдолу цхьаболчара ташаххуд, салават ца дуьллу цхьаболчара тӀаьхьара иза. Иза Ӏеламнахана юкъахь хилпо йолуш хӀума ду иза, цундела цхьаболчара ташаххуд эццахь чекхдолу боху, вукхара салават дуьллуш, хьалхара эттахьаг тӀаьхьа дуьллуш, шолгӀа эттахьаг тӀаьхьара, эттахьаг тӀаьхьа дуьллу ламаз тӀехь. Иза къийсамаш кху чохь вай буьйцур бац, иншааллахӀ. Цундела шайна луучо уггар лахара барам, кхузигахь хӀинца вай тахана, уггар лахара барам, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد аьлла сацара, и ламаз тӀехь и меттигехь чекхдолуш ду, эттахь гер ду-кх вай, аттахьият. ТӀаккха вай шадерг салатул ибрахимия дилар, и суннат ду и дешар, амма бакъду ахь ца дешча, хьан ламаз кхочуш хуьлуш ду. Амма бакъду اللهم صل على محمد وعلى آل محمد боху, иза ала деза цхьаболчара, اللهم صل على محمد, пайхамар салават дилар важиб ду боху аьлла, иштта, ну, бекъабелла бу-кх Ӏеламнах оцу тӀехь, иза, оцу салават тӀехь. Ас ма-аллара, вай кхузахь церан и къийсамаш уьш вай хӀинца буьйцур бац, вай коьртаниг вай нийса деша Ӏамош ду вай кхузигахь. Цундела хӀинца кхуза дӀавуллуш йина, амма пайхамар салават дуьллуш, اللهم, алиф, лам, лам, хӀа, мим. Алиф тӀехь фатхьа ду, цундела а олу вай, хӀара лам ца боьшу, шолгӀа лам тӀехь ташдид ду. Алла, хьала, Алла ала йиш ю, Алла ала йиш ю. Тажвид ларъеш хилча Алла олахь, тажвид ца ларъеш вуьшта дӀадоьшуш хилча, Алла олахь. Цундела Алла, хӀа, йиъ вуй, хӀумма тӀехь ташдид ду, хӀумма. Аллахумма ду иза. ХӀумма. ХӀара сод ду, сод тӀехь фатхьа ю, со олу вай. Я сха ала йиш ю, ас ма-аллара. Сод, хӀара сод, са дац шуна, со ду шуна. Со, ла йиъ ташдид хилча, ла тӀехь сол, ла тӀехь со цо, сол, ла йиъ и ли. Солли. Аллахумма солли. ХӀара Ӏала ду долу, кхин Ӏала дийшира, иштта Ӏала, хӀара Ӏала Мухьаммадин ду, хьо гой шуна хьажал? Мухьаммадин. Делахь кхузахь вав ду, оццахь ташдид ду хӀара, бакъонаш ларъеш хилча, тажвид бакъонаш ларъеш хилча, цундела Мухьаммадив олу. Мухьаммадив. Цундела ас ма-аллара, اللهم صل على محمد ала мегар ду шуна, соцуш хилча. Я соцуш, я اللهم صل على محمد ала мегар ду шуна. Я шайн лахь اللهم صل على محمدив ала мегар ду шуна. Див аьлла вац чу ташдид дина. Див وعلى آل, оза до, а, кхузахь а, оза деза, آل Мухьаммад ала йиш ю, Мухьаммадин, Мухьаммадин ала йиш ю. Соцуш хилча, وعلى آل محمد олахь, кхузахь адам соцуш хилча хьо. Кхузахь танвин ду, эццахь каф ду, цундела, хьала дӀавоьдуш хьо валахь, وعلى محمد كما аьлла дӀаваха йиш ю. ДӀавоьдуш хилча. Цундела уггар лахара барам. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ола Мухьаммад. Оли уггар лахара барам хӀара доьшахь салават дилла уггар лахара. ХӀинца, хӀай везан Дела, пайхамар къинхетам бе ахь, Ӏеламнахана юкъахь хӀара солли боху, къинхетам бе боху, иза Ӏеламнахана юкъахь хьа башхо йолуш хӀума ду, цхьаболчара цигахь хьа, хьайн гергахь долу маликаш уллехь хаза хаставе ахь пайхамар боху маьӀна ду аьлла салат, къинхетам боху, пайхамар салават бе боху. Иштта, Дала вай нийса маьӀна даьккхича, къинхетам бе хуьлу иза. وعلى آل محمد, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан доьзалшах къинхетам бе боху хуьлу иза. Ду иза. Иштта ду иза тӀаккха, уггар лахара барам и бу вай. ТӀаккха а, хӀинца а нохчийн маттахь а доьшур ду вай кхузигахь, ас кхузахь яздина нохчийн маттахь. Шадерг ИбрахӀима ца яздина, иза хӀинца ас дешчиг яздинера ас кхузигахь а. Кхузигахь нохчийн маттахь: اللهم صل, хьажа, солли, иштта яздина волчу нохчийн маттахь яздина цхьаболчара солли, ша ма-дарра солли аьлла дезаш иза ма метта. Цхьа ма хьалхара ца аьлча, нийса ца хуьлу иза. Солли дац иза, солли, сод ду цигахь дерг, со, со, аса ма-дарра там деш. Солли. اللهم على, Аллахумма ала йиш ю шуна шу, тажвид ца йоьшуш волу боьшучара. Аллахумма ала йиш ю. Салли, а ала йиш ю кхузахь. Салли. салли аьлла йиш яц, салли аьлла там деш, деша йиш ю шу иза. Ӏала. Цундела, хӀинца уьш йоьшу вай. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад. Иштта яздина, тажвид санна яздина ас кхузахь. Я шайна лаахь, со уллехь ма-дийццара, Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад аьлла дезаш ю, хьайна лаахь, салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин аьлла дезаш ю шуна шу. Иштта масийтта кепара дезаш ю шу иза. Цундела, шайна лаахь кху тӀехь ма-дарра Ӏамадо аша. Шаьш Ӏама ца дина, дуьххьара Ӏамош ца лаахь, кху тӀехь ма-дарра Ӏамийр ду аша. Вуьшта ас ма-аллара, шайна ма луучу кепара Ӏамор ду аша. Коьртаниг и элпаш дуй, иштта нийса хьадаьккхича хьана: Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад, я Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад. Иштта доьшур ду аша. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.